Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓe mawniraaɓe men ɓo ɗiɗo kadi ko jeyaaɓe e association ɓe Dalaba, jeyaaɓe kadi e mawɓe musidal ɗo ɗen yewtanteeɓe ma yewtooɓe jente. Haray no takko men ɗo, moodi Alhaji Mouhamadou Wuri Diallo. Ok. Ceerno Dalaba. Ok. Naam, mi fuɗɗora Elage en ɗo. Elage, on tini jamaa on fof, on tini sukaaɓe, boobooɓe fof no welti, no fija, no jala. Ɗum ɗo fof so laƴƴi gite ko iwdi Dalaba. Ko haa honto o welo-welo ɗo wonani? No weli, no foti haa hiigol paykoy koy fof no fija ɗo. Hara no welti, sabu no kala yaasi on, ndiyan ɗan no saaƴude. Haray ko welo futungo, et puis ɗon kadi ɓurte kadi wallinirde en kadi enen musidɓe ɓiɓɓe Dalaba ɓen, anndindirgol. Surtout enen mawɓe ɓen, si feƴƴii hannde, si tawii en gerdaali ni, haray ɓiɓɓe men ɓen alaa no ɓe anndindira. Donc, nafoore nden ɗo ko tawde e ɓiɓɓe men ɓen anndindiray. Si ñannde woni, enen kadi hara en alaa ɗo, hara kamɓe kadi ɓe jokkitorto enɗan ɗan. Ok. Parce que mo jokkii enɗan, haray diina kan men kan hino yamiri ɗum ɗon. Haa eɗen anndi mo taƴii enɗan haray diina men kan no wi'i, haray urngol aljanna memataa on kadi. Donc, ɗum ɗo hino tawaa e jokkugol enɗan ɗan. Ok. Men yii on yeeya jiwɓe mon ɓen ga, men fotti e jiwɓe mon ɗo naane, hara ko fewndiiɓe desal. Onon baaba jiwɓe ɓen, ɗum maapinaa on ɗo ɗen ko sukaaɓe wuuruɓe e ndii leydi. Foti ko aruɓe, foti ko jibinaaɓe ɗo, sukaaɓe men ɗo, hara ko e fof accu jiwɓe men ɓen ɗo yaha Afrik njomboya adda? Nde hino maapini dey seeɗa. Kono ɗum ɗon fof ko watta ɗum ɗon, kono mi inniri noon ko aranun, ko anngal jokkugol enɗan on. Parce que so eɗen jokki enɗan, ɓiɓɓe men ɓen anndindiray. E nder anndindiral ngal, no ɓe waawi hiidugol e nder ɗum ɗon, no gasa mo bee maɓɓe wela oya. Kono so tawii mo bee men wonii ko e mum, haray feere alaake, e mo bee no sikkude ka oya to, haray naa no woniri. E maaya haray Lagine e Afrika men ton ɗaɓɓa. Kono wano sugu ɗum ɗo wallitoto en, yimɓe ɓen suusindira ga, ɓe wonda ga, ɓe ƴamindira. Ok. Ko ɗum ɗon haray. Ok. Koto Ceerno Dalaba, o yiɗi Dalaba haa on inni, watti Dalaba ka innde. Ko haa honto welo welo Dalaba woni e fondo mon? Welo welo Dalaba no e an ko heewi. Ok. Avant tout tawo, ko mi fuɗɗorta ko weltanagol onon wawɓe seenagol ɗii ɗoo piiji, hara on sennditay ɗii émission ji ɗoo yimɓe ɓen buy ɗumanno, parce que mi parcours ji mon no wonɗon yaarugol nokkeeli buy, presque o woni central fii gerugol mooɓindira. Mais hiɗon ƴettude taw kala ka seeɗa haa ñannde goo yiitida. Ɗum ɗon ɗum taw mi innay, miɗo weltanii on, e onon kumpital e équipe mon on fow. Ko seeni ɗo ari ɗuma e ngal tummbondiral ɗo ɗo. Ok. Mi lanndike o ngal lanndal ɗo sonnaaɓe ɓen, no woodi sonnaajo ɓurɗo mawnde e sonnaaɓe teddinaaɓe Afrik, iwranɗo en Afrique du Sud, toɗɗi hoɗande mum Dalaba. Ko on sonnaajo? Ko Miriam Makeba. Ko haa honto welo welo on woni ka fondo mon onon iwdi Dalaba? Ɗum no weli Dalaba fow, Mama Africa. Ko symbole jo, arɗo yiɗi Dalaba, suɓi Dalaba, woni ɗon han fayna naye mum timmi hanno ɗum annori niiɗe. Ok. Voilà. Yalli Dalaba no mari nafoore nde ɓe waawi pooɗude e jurol on? Wuy buy hino woodi, tawi yimɓe ɓen heɓi hakkille e muuɗum, ɓe waɗi une association, ɓe teddini ko acci kon. Wano ka o wonno e ka ɗuma ɓe waɗi ɗuma, ɗum ɗon tun taw kadi ko nafa. Surtout si l'État on impliqué e muuɗum, ɓe ɗumannike, parce que ko innde aaden symbole jo. Ɗum no waawa nafugol Dalaba, hay so ko lieu de tourisme, ka ɓe visita, ka ɓe waawa ɗumannaade sabu Miriam Makeba. Ko Dalaba no hertori piiji buy, no hertori bari. Sa innaama bari, si sa faala inna tun ko Dalaba, ko wonti inna, menen de mawɓe ko Dalaba yori. Ɗon ko goo. Ɗiɗi ɗon hertori daneha. Tati ɗon hertori ŋari. Ko on ɗon secret on? Ah, on secret ɗon de. Min faamaali on ɗon no compliqué seeɗa. Ok. Faamugol fii on secret ɗon de. Ok. Kasi musidɓe julɓe ndaarooɓe kumpital, en waaway lanndagol ɗum e yimɓe ɓen, inchallah, no gasa en waawa heɓude jawaabu mum. Hay si tawi ko ko iwroyta Dalaba telen makka mawɓe ɓen to ɗen. Haray ɓee ɗoo kadi ko gooto e kotiraaɓe men jeyaaɓe organise ɓe barbecue on. Jokke men no woodi woɓɓe kadi iwruɓe ga nokku kala ka woɗɗi ɓe ɓaŋi ɗoo fii tawedugol o barbecue. No woodi ga iwɓe hay Belgique. Enen e maɓɓe en tittiday jooni, annden kadi ko honɗum kamɓe kadi ɓe yoɓorani en. E ko honɗum e welo welo ɓe heɓata, e ko ɓe iwi Belgique waɗi kilo ko yaata kilo 400 fayda fii tawegol o barbecue ɗoo. Jokke men en jooni, inchallah.